sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah mengarahkan kita menjadi orang yang bermanfaat berkat ilmu, sehingga terlepas dari alam jahiliyah menuju alam Islamiyah dan ilmiah. Hadirin wali santri dan para undangan serta alumni yang saya banggakan. Sebelum acara tanya jawab kita mulai, sebelumnya yaitu laporan tentang kegiatan peringatan kegiatan pendidikan di Yayasan Pondok Pesantren An-Nur setahun berlalu, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Ketua Yayasan Pondok Pesantren An-Nur, Gus Muhammad Abdul Fattah Al-Kirami, S.H., M.Pd. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi pangasuh Pondok Pesantren An-Nur, Abah Kiai Haji Abdul Wahid Imam. Sè abdhina molja'aghi sadhâjâ jajaran pengurus Yayasan Pondok Pesantren An-Nur, jhughân sadhâjâ guru sè rabu kasempadhân sore arè samangkèn ka'dinto, dhâri tingkat TK sampè' aliyah, atau dhâri madrasah ammiyah sampè' madrasah diniyah, jhughân dhâri sadhâjâ pengurus pesantren, dhâri semua elemen sè bâdâ dâlem naongan Yayasan Pondok Pesantren An-Nur sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi, sè bhâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ para wali santrè, wali murid, alumni, tor jhughân simpatisan sè hadir rabu kasempadhân sore arè samangkèn ka'dinto. Ikhtisaran lil waqt, abdhina bhâdhi menyampaikan beberapa poin terkait kepesantrenan jhughân kependidikan sè bâdâ neng è Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Sè pertama, selama setahun bhenteng, Pondok Pesantren An-Nur dhâri berdirinya bân dhâri bâliyân santrè è tangghâl 12 Syawal è taon sè tapongkor ka'dinto, Pesantren An-Nur memulai KBM ka'dinto kalabân jhughân dibantu oleh tiga guru tugas. Guru tugas dhâri Pondok Pesantren Sidogiri, Keraton Pasuruan, guru tugas dhâri Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, Besuk Kejayan Pasuruan, jhughân guru tugas dhâri Pondok Pesantren Miftahul Ulum, Penyeppen Poto'an Pelenga'an Pamekasan Madhurâ. Sè ka'dimma dhâri tiga guru tugas ka'dinto diperbantukan dengan skillnya masing-masing di lembaga-lembaga sè bâdâ neng è Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Arepan demi arepan bukan hanya èlmo sè èkaollè sareng para santrè sè bâdâ è pondhuk ka'dinto, tapè sè lebbi rajâ èngghi ka'dinto barokatul uzma dhâri para muassis bân dhâri para pendiri pondhuk-pondhuk pesantren bhâghus sè Sidogiri, Besuk bân jhughân Penyeppen Madhurâ. Nomor dua, abdhina menyampaikan bahwa pada tahun samangkèn ka'dinto ada perubahan terkait masalah i'anatus syahriyah. Sè ka'dimma è rapat wali santrè è pertengahan taon sè tapongkor manabi urunan na'-kana' ka'dinto 100.000 dâlem sabulân, adhâ'âr du kalè, maka karena beberapa hal, dampak dhâri Covid-19, bân jhughân dampak dhâri kenaikan harga BBM, bân laèn-laènna, maka harga pangan sandhâng ka'dinto jhughân naè', sehingga parlo èbâdâ'aghi musyawarah. Sè èpotossaghi dhâri pertengahan taon, mon ta' kalèp, sabellunna bulân Molod, rapat èpon, sampè' dâ' ka akhir taon samangkèn ka'dinto. Urunan sè asalla 100.000, Ka'dinto èobâ dhâddhi 150.000 atas pertimbangan bân persetujuan dhâri ajunan sadhâjâ para wali santrè bân wali murid sè hadir mengikuti rapat è bâkto ka'dissa'. Bân insyaallah, hal ka'dinto abdhina aromasa jhughân ampon diukur dan dikaji dengan sebaik mungkin, sakèrana ta' terlalu tèngghi, tidak terlalu merepotkan dâ' ka para ajunan, sehingga 150 ka'dinto menurut kami dari pengurus pondok pesantren bân jhughân mewakili sadhâjâ jajaran pengurus yayasan ampon jalan alternatif è dhâlem bâdâna dampak-dampak ekonomi sè laèn. Nomor tello', èngghi ka'dinto program è Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Al-Qur'an Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto ngèrèng metode Qur'ani dhâri Pondok Pesantren Sidogiri. Sè ka'dimma awwalla Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto 3 taon sè tapongkor ka'dinto ngangghuy metode tilawati. Cuman karena ada beberapa hal, abdhina enga' dâ' ka sala sèttong ghuru bhâdhân kaulâ, Ad-Duktur Kiai Haji Abdul Haris, pengasuh Pondok Pesantren Al-Bidayah, mengatakan pendidikan tanpa adanya evaluasi ka'dinto nonsen atau ka'dinto lecek. Maka karena kekurangan evaluasi, kami menimbang dan menganggap bahwa metode Qur'ani yang penuh dengan kegiatan evaluasi per bulan, para muallim mendapatkan bimbingan langsung, jhughân èpon para santrè ka'dinto setiap 2 minggu sekali ada kontrolan langsung terkait masalah Al-Qur'an bân bâca'anna, fasohana, maka menganggap Qur'ani ka'dinto lebih tepat untuk èangghuyaghi dâ' ka metode Al-Qur'an. Untuk metode kitab, sè ka'dimma kalabân metode Qur'ani ka'dinto. Alhamdulillah, wa syukrulillah, wa la haula wa la quwata illa billah. Di beberapa event ajang perlombaan musabaqah, sala sèttongnga èngghi ka'dinto musabaqah musamma yang sè èpabâdâ sareng Pondok Pesantren Sidogiri sa-Kabupaten Bondowoso. Pesertana ka'dinto mondhut dhâri pondhuk-pondhuk sè bândhâ bâsa, sè mondhut guru tugas dhâri Pondok Pesantren Sidogiri, sè jumlana 67 pondok pesantren bân madrasah. Sè èpabâdâ neng è Pesantren Bheddiyan, alhamdulillah, An-Nur ka'dinto sa-Kabupaten Bondowoso mendapatkan juara dua neng è bidang Al-Qur'ana. Ta' ghân ka'dinto, di momen satu abad NU, Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama sa-Kabupaten Pujer jhughân mengadakan musabaqah Al-Qur'an sè èpabâdâ neng è kantor MWC Pujer. Alhamdulillah, An-Nur jhughân juara dua neng è sa-Kecamatan Pujer. Neng è metode kitab, metode kitab An-Nur ka'dinto bâdâ metode Man Arada yang mengawal langsung èngghi ka'dinto Ustadz Saiful Umar sareng Ustadz Fadlillah, Ustadz Ilyas, bân bhâdhân kaulâ dhibi'. Di beberapa event-event pondok pesantren terkait sala sèttong èngghi ka'dinto HSN, Hari Santri Nasional, sa-Kabupaten Bondowoso dalam lomba musabaqah Qiraatul Kutub, kitab Safinatun Najah, An-Nur ka'dinto juara satu sa-Kecamatan Pujer. Sè kadhuwâ jhughân sè èpabâdâ neng è Pondok Pesantren Mambaul Ulum dalam memperingati hal yang sama, Hari Santri Nasional, dalam hal baca kitab, alhamdulillah, An-Nur jhughân mendapatkan juara satu. Mèla dhâri hal ka'dinto, abdhina manimbang bermusyawarah sareng para pengurus untuk mengambil poin-poin è dâlem memberdayakan guru tugas. Bânnè makon ghuru, cuman memberdayakan kemampuan bân skill sè èghibâ, sè èbhâkta sareng para guru tugas. Untuk tahun depan, kami bertekad Pondok Pesantren An-Nur akan mengawal metode baca kitab santri menggunakan metode baca kitab cepat dengan metode Al-Miftah. Upaya demi upaya, juara umum pada tahun ini, kami dari pengurus yayasan bertekad dengan semua dewan guru dan segenap para pengurus Pondok Pesantren An-Nur ingin memberikan apresiasi kepada sang juara umum untuk èkèrèm mangajhi, akursus mondhuk salama pasa'an sabulân pasa bhenteng, juara umum akan kami utus ke Pondok Pesantren Sidogiri untuk langsung mengaji dan beristifadah, tabarrukan dari metode Al-Miftah Pondok Pesantren Sidogiri, Keraton Pasuruan. Sè jhughân bhâdhân kaulâ kennal dâ' ka sala sèttong pengurus UGT urusan guru tugas, Ustadz Ja'far Hadi, Wakil Ketua UGT. Insyaallah pada tahun yang akan datang, Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto akan mendapatkan guru tugas yang punya skill khusus di bidang baca kitab dan Qur'ani Sidogiri. Upaya demi upaya ka'dinto dilakukan jhughân untuk meningkatkan mutu dan kualitas dari anak-anak santrè bân morèd sè ngajhi asakola, baik sè pondhughân maupun colokan sè bâdâ è Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Itu sala sèttongnga. Laèn kegiatan ekstrakurikuler. Kami juga ingin berbenah di bidang ekstrakurikuler. Bidang-bidang keagamaan, bidang-bidang keorganisasian, bidang-bidang keolahragaan. Abdhina tapakonjhângan neng è Sekolah Maju di Bondowoso, SMA 2 di Bondowoso, Kabupaten Bondowoso di kota. Abdhina atanya dâ' ka kepala sekolah, "Kok bisa, Pak, sekolah sini SMA-nya, muridnya dari kelas 1 sampai kelas 3 mencapai 1.120 orang?" Ternyata salah satu poin yang kami dapatkan ketika kami diundang sekaligus kami juga beristifadah ke sekolah SMA 2 Bondowoso. Karena di SMA 2 ini sekolahnya menampung seluruh skill dari anak-anak dan siswa di tingkatan sekolah menengah akhir atau SMA. Mèla dâri hal ka'dinto, An-Nur membuka Haflatul Ikhtibar è taon samangkèn kalabân kegiatan Makesta yang diadakan oleh Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama sè dijadikan ajang momentum untuk melatih dan membentengi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah sè ka'dimma ka'dinto èbekallaghi dâ' ka pottra-pottrè abdhina bân ajunan sadhâjâ, terutama sè bâdâ è tingkat madrasah sanawiyah bân madrasah aliyah. Jhughân nomor 4 terkait masalah sarana dan prasarana. Sejauh kami berkomunikasi dengan seluruh pengurus dan jajaran pengurus yayasan, jhughân atas arahan dan bimbingan dari pengasuh Pondok Pesantren An-Nur, An-Nur tahun dan tahun yang akan datang ingin selalu dan terus berbenah untuk kemajuan zahiran wa batinan. Salah satu yang kami cita-citakan adalah sarana dan prasarana sè laya' èkaandi' sareng sadhâjâ santrè maupun siswa è Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Bilâ atas arahan dâri pangasuh, insyaallah, èusahaaghina bân anyo'on kerjasama bân pojhina. An-Nur ka'dinto cè' terrona è dâlem papareng lokasi sè alhamdulillah mencapai hampir 2 hektar ketika dihitung dari tèmor sampè' dâ' dâjâ ka'dinto. Terro samangkèn ngaghungnga sekolaan yang berpisah antara laki-laki dan perempuan. Manabi lakè'an ampon bisa diplanningkan è sekolaan sè ampon nampa' kalabân ma'rifat abdhina bân ajunan ka'dinto. Binè'an terro èpalaèna, èsabâ'na è tempat è dâjâna sè pangawalan ka'dinto kodhu apèsa dalam semua kegiatan bân santrè lakè' demi ajâgâ barokana èlmo bân jhughân kemanfaatan kaangghuy ana'-ana' santrè sè mondhuk bân nyarè èlmo è tempat ka'dinto. Bân jhughân demi ketenangan dari wali santrè atas pottra-pottrana ajunan sè ètitippaghi dâ' ka Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Èngghi jhughân berbenah masalah prasarana sè laèn, dâpor sè mungkin korang higienis, tempat tamu sè mungkin korang tersedia, aula pertemuan sè kodhuna arè samangkèn ka'dinto bâdâ neng aula pertemuan sareng alumni bân wali santri. Abdhina mamaklumi bânnya' alumni bân wali santri sè ta' rabu è arè samangkèn. Mungkin hanya salayang sorat sè dâpa' dâ' ka para ajunan. Kurangnya koordinasi dâri abdhina salaku ketua pengurus pesantren, jhughân merangkap ketua yayasan, sareng sadhâjâ ca-kanca alumni. Abdhina akan berbenah sareng sadhâjâ sakancaan pengurus untuk di tahun-tahun yang akan datang akan dimulai pada bulan puasa ka'dinto. Artinya, ingin terjun sareng sadhâjâ pengurus ka'dinto untuk membangun silaturahmi sè lebbi erat polè dâ' ka sadhâjâ para alumni-alumni dari Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto, kaangghuy mengawal bersama An-Nur maju zahir bân batin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadir sè sami molja, sebelum akhir, bhâdhân kaulâ jhughân ingin menyampaikan bahwasanya kemasan imtihan è taon samangkèn beda dengan tahun-tahun sebelumnya. Bânnè ka'dinto dâ' mabâdâ otabâna terro alèngka'anna imtihanan-imtihanan yang sudah maklum seperti tahun-tahun yang lalu dan yang lalu. Cuman terro partisipasi dari semua siswa yang ikut lomba dan ajang musabaqah neng acara Haflatul Ikhtibar An-Nur sè 23 ka'dinto. An-Nur ka'dinto omor ampon 23. Ibarat manossa, orèng manabi ampon omor 23, ka'dinto ampon pubertas dua. Sehingga semangatta cè' tèngghina. Mèla untuk menampung semangat ka'dinto, kadhâng-kadhâng manabi bâdâ imtihanan, ka'dinto yang nampa' hanyalah siswa TK dan MI sè mabâdâ perlombaan. Sementara lembaga neng An-Nur ka'dinto lengkap dari tingkat yang paling bawah sampai yang paling atas, dari tingkat TK sampai madrasah aliyah pada jenjang ammiyah. Mèla untuk meningkatkan minat siswa dalam hal keorganisasian dan fastabiqul khairat, abdhina mengemas imtihanan taon samangkèn ka'dinto selama 12 hari. 9 hari diisi dengan pekan lomba, diawali dengan pembukaan acara Makesta, IPNU, Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama, sampai tanggal 10 Maret, tanggal 12 baru ka'dinto dimulai sejak kemarin sampai è arè samangkèn ka'dinto sè ènyamaè bân istilahkan Pekan Ngaji yang dibuka dengan acara JJS, jhughânan acara pembagian hadiah malemma pensi. Mohon maaf bâdâ kendala malemma karena kakorangan bân jhughân kakorangsiapan dari kepanitiaan neng bidang perlengkapan, sehingga malemma ka'dinto kurang berjalan dengan maksimal. Tapè, ponapa nyamana, moghâ-moghâ acara sampè' lastarè. Dhâggi' malem para wali santrè pola bâdâ sè akèlemma, pola bâdâ sè tettep è tempat ka'dinto sampè' lagghuna mangawal palèmanan. Ka'dinto bisa beristirahat, èsadhiyâ'aghi tempat istirahat, bâdâ è langghâr di tèmorra, manabi kasokan. Manabi ajunan kasokan jhughân bâdâ neng è tempat è sebelumma dâpor. Manabi ajunan kasokan jhughân bâdâ compo' è dhâjâna, ajunan manabi terro istirahata, bisa jhughân bâdâ compo' è dhâjâna. Ka'dinto para rabu, bân sè palèng akhèr, sè palèng penting, mengingatkan tangghâl palèmanan bân tangghâl bâliyân. Tangghâl palèmanan neng è Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto dimulai sejak tanggal 14 Maret 2023 atau tanggal 23 Sya'ban 1443, lagghu' arè Salasa. Ka'dinto palèmanan sampè' tangghâl 12 Syawal 1443 Hijriah. Tangghâl 12 ka'dinto ampon bâliyân, tantona è dhâlem palèmanan ka'dinto. È dhâlem palèmanan ka'dinto. Abdhi mungkin akan panjang lebar menyampaikan nanti malem. Matoro'a potra-potrèna ajunan, ajunan bimbingnga jhughân, palèman bukan dengan tangan kosong, palèman kèto èparèngè tugas. Saka'dinto, sebelum salam, karena kèto dhâri alumni jhughân ta' patè bânnya', dhân kaulâ mungkin coma singkat, taon samangkèn di Haflatul Ikhtibar sè 23 ka'dinto ada logo sè akan diresmikan bân jhughân lagu Mars sè ampon èbâca. Logo ka'dinto èbâdhi dengan kemasan akadhiyâ ka'dinto. Ada lambang, ta' patè jelas lagi, karena abân ka'dinto. Bâdâ lambang masjid è attas, kubana masjid. Karena arepan demi arepan, sadhâjâ alumni ka'dinto, akadhi sè ampon èdhâbuwâghi sareng Hadratus Syekh Kiai Haji Hasani Nawawi, alumni santri ka'dinto kodhu menjadi ibadillahis sholihin, menjadi hamba-hamba Allah yang sholeh, mèlana èparèngè lambang kubah. Sè ka'dinto jhughân arepan dhâri pangasuh kepada seluruh alumni An-Nur ka'dinto, mangkana huruf F ka'dinto akadhiyâ bulir padi. Akadhiyâ napa nyamana mon Madhurâna sè arè' itu? Napa nyamana? Hah? Dramèyan. Anapa ma' enga' padi? Ma' acalènno' enga' ka'dinto. Karna enga' dâ' ka sèttong dhâbu alumni ka'dinto. Terro karebbhân dâri pangasuh menjadi orang yang anfa'uhum linnas, orang yang bermanfaat tentunya di bidangnya masing-masing. Sè bidhângnga neng è toko, èngghi manfaat neng è tokohna, sè bidhâng neng è tokang, manfaat neng è tokangnga, bân sapètorotta. Aponapa ma' èparèngè padi? Enga' dâ' ka sèttong dhâbu, "Kun padiyan wa la takun pakisan." Dhâddhi, dhâddhiyâ santrè ka'dinto dhâddhi padi, sajân aèssè ka'dinto sajân nondhu', wa la takun pakisan. Manabi pakis ka'dinto ghi' kènè', ghi' tadâ' èssèna ka'dinto acalènno' dhu'-nondhu', kèng sella bâdâ èssèna onga' ka'dinto. Mèlana èparèngè lambang akadhi ka'dinto. Samoghâ'â bân samoghâ'â lambang bân jhughân lagu marès bân arebbhân demi arebbhân ghellâ' sè èsebbhut ka'dinto asareng bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, asareng bân sadhâjâ ridho para masyayikh bân muassis sadhâjâ awalan wa akhiran dâri pondok pesantren An-Nur, bân moghâ-moghâ asarengnga sareng ridhana para almarhumin wal marhumat sè bâdâ è yasta è laona, almarhum Kiai Haji Omar Seppo wa zaujatihi, almarhum Kiai Haji Nawawi wa zaujatihi, almarhum Kiai Haji Omar Jati, Kiai Haji Omar wa zaujatihi, Nyai Salma, wa usulihim wa usuli usulihim wa furu'ihim wa furu' furu'ihim, rahmatullah wa ridwanuhum alaihim, wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè bisa èsampèyaghi abdhina, korang lebbina nyo'on ma'ap. Hadanallahu wa iyyakum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan atas laporan tentang program kegiatan selama setahun di Pondok Pesantren An-Nur. Perlu digarisbawahi bahwa pertama, tentang i'anatus syahriyah terkait masalah BBM, sehingga pengurus sareng pengasuh bersepakat èongka'aghi dari 100 ka 150 èbu. Juga laporan tentang masalah hasil dari kegiatan yang ada di An-Nur, dari yayasan, bahwa putra-putri panjhennengngan sampun èpasra'aghi dâ' ka Pesantren An-Nur, alhamdulillah, ka'dinto bisa mengikuti ajang lomba di tingkat Bondowoso, se-Kabupaten Bondowoso yang dilaksanakan di Pondok Pesantren Bedian è bulân Rejjeb sè tapongkor ka'dinto, dengan musamma sehingga maso' neng nomor 2 neng è lomba Qiraatul Quran di metode Qur'ani. Jhughân neng è Qiraatul Kutub di Porsadin yang dilaksanakan oleh tingkat provinsi. Berangkat dari tingkat kecamatan, alhamdulillah, An-Nur masuk juara 1. Di tingkat kabupaten, An-Nur kalah ke Pondok Pesantren Al-Imam, masuk di juara 2. Tapi untuk tahun ini, tahun kemarin, ka'dinto An-Nur juga masuk nominasi juara 1 di tingkat kabupaten. Perlu kita syukuri bahwa kita selaku pengurus di Pondok Pesantren An-Nur sangat berusaha semaksimal mungkin bagaimana putra-putri dan kaulâ ajunan sè neng è pesantren ka'dinto, ka'dinto bisa panjhennengngan memuaskan, artinya An-Nur ka'dinto walaupun tan ghellâ' seumur padi, masih 23 tahun berlalu, alhamdulillah, ka'dinto bisa bersaing ikut di lomba tingkat kabupaten. Tahun kemarin, 2-3 tahun berlalu, di tingkat Amiyah, An-Nur masuk tingkat provinsi, di tingkat MTS. Ka'dinto, alhamdulillah, masuk di 10 besar. Di Nurul Jadid juga di provinsi yang dilaksanakan di Malang, dengan tingkat provinsi masuk 10 besar. Di lomba sains, ka'dinto lomba biologi tingkat MTS, alhamdulillah, masih An-Nur ka'dinto masuk nominasi, sehingga kita selaku pengurus perlu memaparkan dan perlu menyampaikan bahwa hal ini ka'dinto semuanya penuh perjuangan dan penuh semangat kita selaku pengurus dan juga alumni serta wali santri, bagaimana untuk kita sama-sama bekerja, sama-sama semangat sehingga An-Nur itu layak dan bisa bersaing dengan pesantren yang lain. Selanjutnya yaitu taujihat dari pengasuh kepada alumni dan wali santri, kepada yang terhormat Kiai Haji Abdul Wahid Imam, Sarjana Sosial, waktu dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para seppo, jhughân sè bhâdhân hormatè pengurus Yayasan An-Nur, jhughân pimpinan lembaga sareng asatid, asatidzah Pondok Pesantren Madrasah An-Nur, jhughân para wali santri, wali murid, sè bhâdhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi para alumni Pondok Pesantren jhughân Madrasah An-Nur, sè bhâdhân kaulâ sanget banggakan bân semoga ngaollèya kabanggaan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para wali santri, wali murid, jhughân para alumni, jhughân pengurus pesantren, pengurus madrasah. Karna dhân kaulâ ollè bâgiyân aparèng tausiyah ca'èpon. Tantona sadhâjâ para pendiri pondok pesantren, para pengasuh pondok pesantren, keluarga besar pondok pesantren, sabum laèn sè èkanèyat è dhâlem ngaladhinè santrè majâgâ pesantren hanya semata-mata ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngabdi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân niyatan li'ila'i kalimatillah, anèngghiyâghina, ngowattaghiyâ aghâmana Allah, èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona ka'dinto yang menjadi niatan utama. Kaangghuy dâpa', kaangghuy ngaollè negghâ'aghi aghâmana Allah. Sabum laèn kecuali aparèng onèng morok ka para santrè, mangaonèngè ka èlmo-èlmona Allah, hokom-hokomma Allah. Lah, neng è ka'dinto ketika orèng ampon ngaonèngè ka syariat Allah, ka hokomma Allah, maka neng ka'dinto para santrè èarebbhâghi bisa ngamallaghi èlmona. Otamaèpon bilâ ampon palèman dâ' ka masyarakat. Liyundziru qaumahum idza raja'u. Dhâddhi aberri' penjelasan-penjelasan, memberikan pencerahan-pencerahan, menyampaikan ilmu pengetahuannya dâ' ka masyarakat sè laèn. Tantona sadhâjâna kalabân akhlakul karimah èsesuaiaghi sareng situasi bân kondisi sè bâdâ è masyarakat. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Lah, neng ka'dinto sè èarebbhâghi kaangghuy maso' ka predikat, maso' ka sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè sè èkasokanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kuntum khaira ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Khairun nas anfa'uhum linnas." Ka'dinto teknissa para rabu è dhâlem pangaterro kaangghuy bisa anènggiyaghi, amanfaataghi dâ' ka aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aropa'aghi pondhuk pesantren, madrasah, ka'dinto cara teknis kaangghuy bisa ngaollè èlmona Allah secara sistematis. Mèlana manabi dhimèn bâdâ sifir awal, sifir sani, kalas sèttong sampè' kalas ennem. Manabi samangkèn ka'dinto bâdâ RA, bâdâ TK, bâdâ MI, bâdâ sanawiyah, bâdâ aliyah, sampè' perguruan tinggi. Saka'dinto jhughân è dhâlem madrasah diniyah, diniyah awaliyah, diniyah wusta, diniyah ulia, sesuai bi' tingkatan, jika sistematis, sesuai bi' kamampuan na'-kana'. Yaitu teknis para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ sè amolja'aghi. Tantona kaangghuy èkaollè, kaangghuy èkaollè sadhâjâ pangaterro ka'dinto. Ka'dinto empa' unsur, empa' faktor. Palèng sakonè'en nèka, palèng sakonè'en empa' faktor ka'dinto kodhu èlakonè. Manabi ta' èlakonè secara lengkap, maka sanaosa èkaollè ka'dinto pincang, ta' maksimal. Kèng, insyaallah, minimal palèng sakonè' empa' faktor ka'dinto èlakonè, insyaallah bisa dhâddhi kasampornaan, dhâddhi kamaksimalan kaangghuy ngaollè niyatan ka'dinto. Faktor pertama, unsur pertama, para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ sè amolja'aghi, tantona selaku penanggung jawab pesantren. Karena pesantren ka'dinto mandiri. Oke. Pesantren ka'dinto mandiri. Manabi samangkèn ka'dinto bâdâ aturan pemerintah, pesantren kodhu di bawah naungan yayasan, tapi awal berdirinya pondok pesantren ka'dinto mandiri, tidak ada unsur pemerintah, tapi isinya mendukung tujuan keamanan, kemakmuran, ketenteraman bangsa negara ka'dinto. Karena ampon dirasakan benar, dirasakan besar manfaatnya, lebih besar ketimbang yang lain. Walaupun awalnya dimarjinalkan, ta' èpèkkèr sareng pemerintah sebelumnya, sebelum era reformasi ka'dinto, sehingga tidak masuk kepada bagian program pemerintah, tapi kenyataannya bisa menyelamatkan bangsa, bisa menyelamatkan moral generasi bangsa, bahkan diakui tidak hanya di Indonesia, tapi sampai seluruh dunia, bahwa yang bisa menjaga negara Republik Indonesia ka'dinto dengan tetap kuat agamanya, tetap toleran, menjaga keutuhan bangsa, ka'dinto karena di Indonesia ka'dinto punya pondok pesantren. Indonesia bânnè naghârâ aghâma, bânnè naghârâ Islam, bânnè naghârâ Kristen. Tapè Indonesia palèng aman, palèng tentrem, palèng rukun warganya, walaupun agamanya otabâna jhughân ponapa, etnisnya, sukunya berbeda-beda, bahkan terbanyak sedunia etnis sè bâdâ, agamanya sè bâdâ neng Indonesia ka'dinto. Manabi naghârâ laèn aman, karena ka'dissa' tidak ada unsur agama, sosialis. Sè naghârâ Islam ka'dinto ada di Jazirah Arab yang kesemuanya sudah hancur kecuali Arab Saudi. Karena ponapa? Padahal neng ka'dissa' hanya satu etnis, Arab. dan negaranya negara Islam, tetapi kan sistem pendidikan yang diterapkan kepada generasinya ka'dinto tidak menggunakan ideologi, ideologi keagamaan, kerukunan berbangsa, bernegara, ancor sadhâjâ para rabu. Indonesia ka'dinto diakui agamanya kuat, ka'dinto, dan kehidupan masyarakatnya ka'dinto aman karena didukung oleh pendidikan ideologi yang ada di pondok pesantren. Oleh ka'dinto, para hadirin, yang perlu disyukuri bahwa kita yang ada di pondok pesantren, baik kita menjadi santri maupun wali santri, neng ka'dinto sudah menjadi bagian manfaat menjadi keutuhan bangsa dan negara ka'dinto dengan kekuatan Islam, terutama Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Oleh ka'dinto, para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ salam molja'aghi. Lah, è dâlem kemandirian ka'dinto, sè cè' ponten kaulâ mator minimal harus ada empat faktor. Sèttong dâri pangasuhna. Oke. Sèttong kodhu dâri pangasuhna. Pangasuhna kodhu benar-benar memantapkan niatnya selaku pengasuh dan memantapkan niatnya kepada ustadz, asatid, asatidah, guru-gurunya dan para santrinya untuk punya niat yang benar, punya niatan yang benar è dâlem ngajhi, asakola, bâdâ neng è pondok pesantren ka'dinto. Iki salah satunya di Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto. Nomor dua, punya tanggung jawab yang besar. Ongghuwân ongghu ngaladhin santrè. Bânnè mènta ladhin ka santrè. Paling tidak bisa ka'dinto ngaladhin santrè dan mengajarkan santrinya untuk ngaladhinin pesantren. Mèlana bhâdhân kaulâ sering menyampaikan kepada para pengurus, èngghi kepada gurunya, ketika kerja bakti harus sama-sama kerja dan sama-sama kerja sama. Lengkap itu para rabu. Sobung atas beban karena apa? Punya tanggung yang besar. Dhâddhi kodhu alako abhâreng. Jhâ' kodhu bânnya' obâng. Pana polè pas sobung obângnga kaangghuy mewujudkan sebuah pembangunan, contona. Ghi kadhi ponapa ampon sè sakèrana bisa kita rintis bersama. Kiyaèna, pengurus, santrèna, kaangghuy dilatih bisa memberikan manfaat, mengajarkan untuk bisa beramal jariah. Saporana para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ salam molja'aghi, manabi sakèrana bisa. Abâ' kèto, walaupun è usia bhâghus, terro alako abhâreng. Cuma kadhâng-kadhâng bilâ ampon alako, bâdâ tamu, bâdâ undangan yang juga wajib hokomma kaangghuy èladhinin. Kadhâng abhârengngin santrè sakejjhâ' ampon bâdâ tamu èkot mangkèn tamu. Kadhâng ampon dâpa' ka bâjâna undangan kodhu hadirin. Tapè saten-bhuntenna, abâ' kèto berusaha kaangghuy bisa asareng santrè memberikan manfaat kepada yang lain. Dhu saporana manabi èghibâ abâ'ân ka'dinto, kadhâng-kadhâng tanang kasar, kadhâng tanang loka, karna kadhâng padâna alako areng santrè ka'dinto. Sèttong nyonto ghellâ' ampon èjhâ' pako, tanang takaot ka pako. Oke. Sobung laèn semata-mata abâ' ka'dinto aterro andi' manfaat bân ngajhârin santrè kaangghuy memberikan manfaat. Karna palèng otamana èlmo ka'dinto ilmul hal. Afdalul ilmi ilmul hal. Tèngka. Tèngka. Karna dalam kehidupan dunia ka'dinto, dalam kehidupan dunia ka'dinto yang berlaku hidup apa napa? Hukum dunia. Islam mengajarkan dalam kehidupan dunia ka'dinto hukum dunia. Èssèna dunia ka'dinto dalam sè aghâma bânnya'. Tapè bi' aghâma caro hargai. Atatangghâ bi' orèng Kristen, èngghi arghâi tatangghâ sè Kristen. Bân polè jhât padâ Islam, pas ta' ngarghâ'âna. Lah, ka'dinto kan tasalib nyamana. Ka'dinto nyamana tasalib. Saling menghargai. Jhâ' kodhu ponapa masalah amal kita, harta, aghâma. Gitu, aghâma beda. Èpakon hargai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lakum dinukum waliyadin." Dalam kehidupan dunia, hukum dunia yang berlaku. Tapè begitu papèlèman neng alam barzah, alam akhirat, hukum alam barzah, hukum alam akhirat yang berlaku. Dusana neng kalakowan è dunia, ghu'-lagghu' tarèma dhibi' Bâlessâ sakènto jhughân, ghânjhârân sè èkalako neng è dhunnya ghu'-lagghu' ètarèma bâlessâ bâdâ neng alam akhèrat. Cuma dalam kehidupan dunia ka'dinto kodhu bisa saling menghargai. Lah, termasuk ngajhârin santrè, tèngka ka'dinto bânnè memperbudak santri. Artèna sè èkoca' memperbudak santri ka'dinto nyoro santrè di luar kemampuan. Mon kèran ghi' bisa santrè ka'dinto bisa berbuat sesuai bi' kemampuannya, bânnè memperalat santrè, ingin memberikan pendidikan tèngka, ngajhârin ka santrè ka'dinto. Mon orèng towana andi' kalakowan, ma'lè ètolongè. Tatangghâna andi' kalakowan, ma'lè ètolongè. Tarètanna andi' kalakowan, ma'lè ètolongè. Ma'lè ta' biyasa berpangku tangan. Mon è pondhuk pasantrèn hanya fokus ngajhi asakola, ta' dilibatkan masalah tèngka, maka tako' dhâddhi kabiyasaan bilâ pon dâpa' ka compo'na ka'dinto ghân ngajhi dhibi', begitu tatangghâna andi' karèpotan, tarètanna andi' karèpotan, ta' long-nolongè. Ka'dinto ghi' korang dalam hal anfa'ahum linnas, korang maso' ka fal yukrim jarahu. Lha ka'dinto arebbhân. Dhâddhi ajunan saporana manabi ngolatè pottrana kadhâng alako. Nèka termasuk kacong dan alako sareng pottrana panjhennengngan, bânnè kèng memperbudak, memperalat santrè, memenuhi kepentingan abâ', tapè niatan ngajhârin tèngka pottrana panjhennengngan, malè ajunan ketika ngaghungè tèngka bâdâ è compo', bi' lebbi terro pottrana panjhennengngan mandiri, ghu'-lagghu' ampon bilâ palèman dâ' ka masyarakat, maka kalabân ka'dinto carana ghuruna sè bâdâ è pondhuk morok pottrana ajunan. Dhâddhi, pertama dari pangasuh itu sendiri, niatta pamapan, ponapa semangat, ponapa bhunten è dâlem ngalatè santrèna, ponapa berjuang ongghu ngalatè santrèna. Dhâddhi manabi pas santrèna èajhârin kaangghuy dâ' remma dermawan, kodhu lambâ', tapè kèyaèna ta' pernah mau berkorban. Dhâddhi kan tasalèp jhughân. Ponapa sè èghâbâyâ tolak ukur santrè ka kèyaè? Mèlana dân kaulâ sepakat sareng keluarga, selama tana dân kaulâ warisan orèng seppo, baik mattowa maupun orèng towa dân dhibi' dân kaulâ, pas ghi' bisa kaangghuy èporop kaangghuy kepentingan pesantren, ka'dinto niatan ngamallaghina din orèng seppo kaangghuy kepentingan pesantren. Lha ka'dinto bagian abâ' terro nyontowaghina ka santrè. Manabi ajunan samangkèn alongghu, lha ka'dinto maso' èngghi rop-oropan dâri tana warisan. Ka'dinto kaghungnga almarhumah Bu Ami Matemor. Sè ka'dinto jhât kaghungnga Umi mattowa, kaghungnga mattowa. Sè dhâjâ ka'dinto, sè dhâjâ ka'dinto pesantren ngobângè ghâbây rop-oropan. Ampon èporop. Sè è bundhâjâ din keluarga, din nè'-binè' sè parèngè èpar Kè Haji Taufik Umar. Sè è tèmor sakola'an ka'dinto, sabâ warisan dân kaulâ sè dâri orèng seppo buru jhughân, èjhuwâl èobângè ka'dinto. Sadhâjâna ka'dinto semata-mata terro nyampornaaghiyâ pangajiân, pendidikan, burughân sè bâdâ è pesantren An-Nur. Ka'dinto bagian abâ' mau berbuat asareng ajunan para santrè kaangghuy li i'la'i kalimatillah. Ka'dinto arebbhân. Samoghâ ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kodhu serius kèyaèna. Jhâ' bârâ' ghun orèng laèn sè ètuntut kaangghuy serius. Jhâ' bârâ' ghun nuntut nyoro wali santrè alumnina kodhu ikhlas, kèyaèna jhughân harus berusaha menjadi orang ikhlas, walaupun keikhlasan itu sami-sami ta' ngaonèngè, cuma berusaha dhâddhi orèng ikhlas. Pokokna saka'dinto para rabu. Lha ka'dinto faktor pertama jhughân dâri pangasuna. Bagian pengasuh, èngghi yayasan, guru-guru ka'dinto, kepala sekolah, para pengurus. Ngodhu ponapa bhunten moroka santrè. Siap napa bhunten moroka santrè. Kan mon pengasuh malolo ta' mungkin bisa nyamporna'aghi burughân, ta' mungkin bisa nyamporna'aghi pendidikan. Mon ta' kèng mènta tolong ka pengurus, ta' mènta tolong dâ' ka para ustad. Tapè ka'dinto bagian tanggung jawab pengasuh untuk mewujudkan keinginan sè dhân ghellâ' mator ghellâ'. Nah, kaangghuy ngaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadta kodhu ikhlas, ustadta kodhu berjuang mangka ka'dinto. Nomor dua, Islam Nabi èjhâbârraghi bâkal jhâ' ka'dinto. Sè nomor dua, ka'dinto dhâri alumnina. Sè pernah asakola, baik neng RA, TK malolo, oy ma MI malolo, sanawiyah malolo, aliyah malolo, oy ma mondhuk malolo. Napa polè pas kesemuanya. Lah, ka'dinto kodhu andi' rasa tanggung jawab abâ' selaku alumni. Engko' pernah mengenyam èlmo bâdâ neng Yannor. Engko' pernah mengenyam èlmo bâdâ è Sokaraja. Engko' pernah ngenyam èlmo bâdâ è Bhâdhiyân, bi' èn-laènna. Ngenyam èlmo bâdâ è Tanjung, bâdâ è Sidogiri. Tabâ-tabâ Nyuanyar, Temporan, èn-laèn. Abâ'na pon pernah akemmè cangkolang nekkanè hajhât, asarèn, adhâ'âr, ngotorèn, pon polè ampon ollè èlmo dhâri ka'dinto. Neng è langghârrâ ollè èlmo, bâdâ neng è langghâr. Ka'dinto kodhu andi' rasa tanggung jawab kaangghuy terros nyambhungngaghi tempat sè abâ'na pon pernah ngaollè èlmo. Jhâ' kodhu bânnya', sakonè' pon. Kalabân niyat nyokkorèn, kodhu andi' rasa tanggung jawab, minimal terros nyambhungngaghi ketika bâdâ informasi, bân apa-apa ollè sampè' bâdâ undangan dhâri pesantrenna, dhâri lembagana, dhâri langghârrâ, ka'dinto sambhâdhâni. Kenapa sèra polè? Èngghi, dhu pasèra polè sè ngaladhinna? Sè dhâddhi pesantren ka'dinto mandiri. Kèng mon alumnina andi' tekad, andi' semangat jhughân, kèyaèna andi' semangat, alumnina ka'dinto semangat, maka ponapa sè èkaterro, sè èkasajjhâ, langghârrâ wa imam pesantrenna, madrasana, insyaallah sadhâjâna bisa èkaollè kalabân ghâmpang. Tapè mon pas alumnina tèdung, artèna ta' begitu keluar pon ta' enga'-enga' pon. Kan ghi' bâdâ'ân. Bâdâ sè ampon para' sobungnga dâteng ka pesantren, èghâsa rèpot, polana ta' dhuli dâpa' ka Naza', pas wè ma songkan sara, buru enga' ka pesantrenna, mènta aèng ka pesantren pola èparèngè bârâs, èparèngè ghâmpang bilâ bâdâ omor. Tapè dâpa'na lèkoran taon, polowan taon, ghi' buru enga' kadhâng. Lah, ka'dinto kan alumni sè tasalib nyamana. Loh, ka'dinto alumnina kodhu andi' rasa tanggung jawab, punya semangat. Oh, tang pesantren An-Nur ghi' masa abâbât, engko' bâdâ è dissa', dâ' remma pesantren rèya, bi' Allah sè èraksa sampè' yaumil qiyamah, maka engko' kodhu ngaladhinin. Engko' parlo madâpa' ka tang na'-kana', malè nerrossaghi ka tang kennengngan. Padâ molaè ampon kacong ghellâ' nyampayaghi program-program. Neng ka'dinto artèna dâpa' ka'dinto ta' tèdung malolo, ta' ngakan malolo. Ampon ètuntut oleh program, oleh kegiatan-kegiatan sè bâdâ è ka'dinto. Lah, insyaallah, manabi ampon alumnina maènga' nyabâ' pottrana, ghi' bisa ngajhâk tan-tarètanna, bhellâ tatangghâna. Nyabâ' pottrana, pas bâdâ kepentingan pan-ponapan dhâri pesantrenan, dhâri pesantrenna, pas nyangghemmin, nyambhâdhânin. Insyaallah pesantren ka'dinto ta' kèra bit-abit kaangghuy ngaollè kamajuwân kalabân bâkto sè singkat, pesantren ka'dinto bisa dhâddhi majuna, bisa dhâddhi rajâna. Dhâddhi maju bi' bhuntenna ka'dinto tergantung alumnina. Mon alumnina ka'dinto dâpa' compo'en pas man-nyaman, ta' enga' pan-ponapan, ka tatangghâna jhughân ta' ngèjhâbin, ka tan-tarètanna ta' ngèjhâbin, lebbi ka orèng seppona. Lè ka'dinto ta' menampakkan sebagai alumni yang baik. Lebbi ampon ana'na ta' èara'aghi. Ghi' kèra tok-matotok ampon santrè sè bâdâ ka'dinto. Begitu santrè sè bâdâ sobung, tamat kèya mangkèn pesantrenna. Tapè mon ghi' alumnina ka'dinto ghi' andi' rasa enga', ghi' terros berkesinambungan, maka insyaallah pangaraksana Allah ka'dinto ka pesantrenna, ka lembagana, èraksa sampè' yaumil qiyamah. Ka'dinto arepan artèna kalabân arepan tempat ngajhina abâ'na, termasuk pesantren An-Nur ka'dinto dhâddhi pesantren barokah. Ponapa barokah? Ziyadatul khair, selalu ngaollè tambâ'ân kabhâghusân, tambâ santrè, tambâ bhâghus, tamba luas, tamba bhâghus, tamba maju, tamba bhâghus. Artèna santrèna jhân bânnya', santrè sè bânnya' dhâddhi kabulâna Allah. Pesantren sè luas amanfaatèn ka kahidupanna santrèna. Bânnè ghân atamba bânnya' orèngnga kèng pasantrènna jhângghâl kabbhi, misalla. Wa imma nol kabbhi, nol gabuk kabbhi. Kènto ta' barokah nyamana. Dhâddhi terros atamba, tamba maju, tamba amanfaatèn. Kènto nyamana ziyadatul khair. Lha kènto arepan lembaga, arepan pesantren, termasuk Pesantren An-Nur, ka alumnina ka'dinto, bagaimana menjadi alumni yang punya rasa tanggung jawab, andi' sambungan atè bilâ ampon palèman ka masyarakat dâ' ka pesantrenna. Insyaallah mon pesantren kènto, mon alumni kènto enga', pesantren kènto bhâkal tamba maju. Olatèn ampon, molaè dâri Sukorajo, molaè dâri Sidogiri, anyama bâgiyân Jawa Timur, Timur, ka Madhurâ jhughân. Sadhâjâ ka'dinto ta' leppas kalabân jaringan alumnina. Sampè' bâdâ istilah compo' sè nomer duwâ'. Compo' sè partama abâ'na èlahèrraghi. Compo' sè nomer duwâ' abâ'na dhibi' tao. Jhâ' enga' ka compo'na sè èlahèrraghi malolo, tapè enga' ka compo' sè nomer duwâ' sè abâ'na dhibi' tao. Mon compo'na abâ'na dhibi' bhuto èbeccè' ghentèngnga, bhuto èbeccè' osokka, palaponna, jhughân tabingnga, tèmbu'na, lantaiya. Pasan compo'na sè nomer duwâ', termasuk An-Nur ka'dinto, andi' kabhutowan jhughân. Parlo èladhin bi' abâ' salaku ana'. Lha ka'dinto para rabu. Insyaallah manabi alumnina kadhi ka'dinto, è An-Nur tidak jauh beda kalabân pesantren yang lain. Mèlana manabi è Nurul Jadid ping empat èngghi pembantu pengurus Pondok Pesantren Nurul Jadid, alumni sè bâdâ è Bândâbâsa. Ka'dinto andi' bâddhâ. Ponapa kepentingan sè bâdâ è pesantren èbhânto bi' alumni? Bâdâ Iksas Sukorajo. Ka'dinto ponapa kepentingan pondok pesantren sè bâdâ satu? Arembhâk alumni. Alumni arembhâk. Sèngghâ pengurus sè bâdâ è dâlem andi' ghâlâmpangan. Sè Sidogiri, saka'dinto jhughân arembhâk padâ alumni kaangghuy abhânto pesantrenna sè èurus kalabân pengurus sè bâdâ è dâlem sareng pangasona. Lha, kalabân sadhâjâna ka'dinto agerra', sanaosa punya tekad, ponapa nyamana, keinginan yang tinggi, ka'dinto ta' rèpot èkaollè. Ghâmpang. Karena ponapa? Sama-sama bekerja dan sama-sama kerja sama. Sama, ponapa? Sama kerja dan kerja sama. Lha ka'dinto para hadirin. Dhâddhi arepan ka'dinto alumni An-Nur jhughân akadhi ka'dinto. Ghi' nèng-sonè'. Tapè ta' ngorangè kalabân niatan semangat bisa minta tolong dâ' ka orèng, dâ' ka simpatisan, dâ' ka orèng yang bisa berjuang ngajhâk, ngajhâk kaangghuy bisa nolongè pesantren An-Nur ka'dinto. Insyaallah manabi alumnina ka'dinto enga' ngladhinè, insyaallah ponapa sè bâdâ ka'dinto ta' terlalu rèpot sè èladhinaghi pangasuh bi' pengurus sè bâdâ ka'dinto. Lha ka'dinto arepan. Besar dan kecilnya Pondok Pesantren An-Nur èngghi tergantung panjhennengngan selaku alumni. Sangat besar harapan dân kaulâ bi' pengurus sè bâdâ è dâlem ka'dinto, alumninya bisa membantu dari luar. Pertama, bantuan yang harus èbhântoaghi, sè èpènta, bukan harus, sè èpènta dân kaulâ bi' pengurus bâdâ è dâlem kepada alumni duwâna. Nyo'onnaghi, semoga pesantren An-Nur ka'dinto dhâddhi pesantren yang barokah. Tamba abit, tamba amanfaatèn. Ka'dinto. Safatiha'an marèn solat. Ta' setiap solat, ponapa è dâlem saarè sakalèyan. Ta' sempat saarè sakalèyan, samènggu sakalèyan, ta' ponapa. Ta' sempat samènggu sakalèyan, sabulân sakalèyan. Ta' sempat sataon sakalèyan. Mon sataon sakalèyan ta' sempat, kan sobung on-taon polè kènto. Sampè' kalowar bhun ta' Fatiha'in ka pesantren kènto. Arepan, anyo'on duwâna. Ka'dinto duwâ senjata palèng utama è ka'dinto dân kaulâ sareng para ajunan selaku orang Islam. Duwâ pertama. Salebbi dâri duwâ èngghi bâdâ Kasempadhân abhânto secara materi, materi, pèkkèran, pèkkèran, tenaga, tenaga. Sadhâjâna ka'dinto arebbhân dân kaulâ bi' pengurus kaangghuy ghâdhâ ka alumni. Pertama, bhântowan du'ana, nomor dua, salebbina dhâri du'a, sè bâdâ è panjhennengngan, sè kèran ghâmpang panjhennengngan abhânto dâ' ka pesantren An-Nur ka'dinto. Ka'dinto faktor sè nomer dua. Sè nomer tello', faktor dhâri wali santrè. Faktor wali santrè. Lah, ketika pottra bâdâ ka'dinto, harapan bhâdhân kaulâ, harapan bhâdhân kaulâ nomer sèttong terros mantau, èngghi, ka pottrana sejauh mana pottrana panjhennengngan mengikuti aturan kegiatan pengajian sè bâdâ è pesantren ka'dinto. Pertama, pengawasan panjhennengngan selaku orèng seppo. Lebbi santrè An-Nur ka'dinto rata-rata semma'. Jhâ' ghâsengka panjhennengngan ngolatè pottrana, ngawasè pottrana, terros memberikan dorongan, memberikan semangat kaangghuy terros mengikuti kegiatan sè bâdâ è pesantren. Nomer dua, tantona can ghi' bhuru karana pesantren ka'dinto mandiri, semuanya berangkat dari kita semua. Ponapa sè bâdâ kawâjibhân bâdâ è pesantren, baik itu syahriyana, ponapa ampon sè èkapenting pesantren ka'dinto, sè sadhâjâna ampon lèbât musyawarah, tantona èokor kalabân kamampuan sè bâdâ, èngghi kadhi ponapa ajunan selaku wali murid, wali santri bisa nyambhâdhâni, bisa mennoè. Insyaallah manabi ka'dinto èpennoè ta' kèra pincang. Tapè cara mennoè, jhâ' terlalu parcajâ ka pottrana. Ka'dinto sering terjadi, baik di Al-Imam maupun di An-Nur. Ka'dinto karena dân kaulâ, pengalaman dân kaulâ dhibi'. Dhâri orèng seppo ka'dinto lancar tiap bulan. Dhâri orèng seppo ka'dinto lancar tiap bulan. Ternyata ta' ètor-settor. Bilâ pon akhir taon wajib pelunasan, pesantren ampon tang-taotang nyarè bâlânjhâ'ân kaangghuy dhâ'ârân tiap arèna, kodhu èlunasè, ternyata ta' lunas. Takerjhât orèng seppo. Karena tiap bulânna ampon èparèngaghi ka pottrana, bi' pottrana ta' èpadâpa'. Bahkan, sakèng parcajâna ka pottra, pengalaman dân kaulâ Al-Imam, sampè' nyala'aghi pesantren. Mungkin santrèna, pengurus sè bherri' tugas ka'dinto lopot nyatet. Padahal bâdâ dua tugas, bâdâ pencatat dhâri pengurussa, begitu pengurus nyatet ka ana' kaulâ sè Fatim mon sè kaulâ jhughân, mon ka'dinto takbir. Lha ka'dinto samè catet. Ècatetna na'-kana' samè sè catet dhâri na'-kana'. Sè ca'na orèng seppona korang sabulân, padahal catetan korang 4 bulân. Ampon, kèng kaparcajâ ka pottrana, akhèrra ngadhep ka pangasuh, ngadhep ka dân kaulâ. Akhèrra karena dân kaulâ angaè langsung, ghi' makompol pengurus, makompol ana' dân kaulâ. Ternyata lerres pottrana sè nellep obângnga ka'dinto. Bâdâ sè sataon ta' pajhât sakalè, èngghi pottrana bisa obâng, ghi. Lha karena neng è pondhuk ka'dinto waktu makannya terbatas dan dibatasi, karena pon èparèngè èpaneggu' obâng bi' orèng seppona, bânnya' lè-mellè. Dhâddhi, bâdâ dhâghâng cilok mellè, bakso mellè. Èngghi buru-buru ka'dinto obângnga. Alasna, karena mon è pondhuk ka'dinto dhâ'ârânna korang saè. È ka'emma bâdâ pesantren sè dhâ'ârânna saè. Mon masaè, bisa. Coma kan orèng seppona sè pèkkèrè abâ'. Tao. Nomer dua, mon bi' pesantren èbiyasa'aghi nyaman, ngakan nyaman bâdâ è pondhuk. Dhing pon palèman ka masyarakat. Orèng seppona jhât ampon hidupnya pas-pasan kèng polana, terro andi' pottra bâdâ è pondhuk molaè ngartè ka aghâma. Pas ngalè'è compo', pas ta' nyaman dhâ'ârânna. Kan pa' ghun la nyala'aghi ebhuna. Ta' nyaman. Masa' sampèyan, Bu, ma' nyamanan è pondhuk. Akhèrra pas la nyala'aghi orèng seppona. Mèlana dhâddhi kamandhiriyân pottrana ka'dinto karena dibiasakan bâdâ è pondhuk ka'dinto makan terbatas dan dibatasi. Sehingga ka'dinto yang akan mendidik pottrana panjhennengngan punya jiwa mandiri. Dados binè' mah para rabu. Ka'dinto sè dhâddhi enga' ka dân kaulâ. Orèng seppo dân kaulâ bânnè orèng malarat. Èngghi. Èsto. Abah, Umi, Mbah. Manabi sabâ, samè sareng tan-tarètan sè laèn, buk sapopona. Polè, bisnissa lancar. Èngghi adhâghâng jhârân, adhâghâng bhâkal. Tèyap arè ka'dinto maju. Èto alumni ka'dinto bâdâ. Ngaonèngè. Ta' pernah rugi. Jhâ' carètana. Tan-tarètan sè laènna pon mellè motor kabbhi. Mon sepeda motor ka'dinto anyar, pengeluaran anyar mellè. Sedangkan dhân kaulâ satarètanan ka'dinto ta' èmellèyaghi bân kana'. Ghellun. Sepeda engkol. Dhân kaulâ ka'dinto pas èmellèyaghi sepeda lakè' rajâ. Dhân kaulâ ghi' kènè'. Sèngghâ mon numpa' sepeda engkol ka'dinto nyetthok can lambâ'. Nyetthok dâri rèng. Sedangkan tan-tarètan kaulâ èmellèyaghi sapopo, du popo, ampon mellè sepeda mini. Bisa gonjheng duwâ' mapan. Sedangkan kaulâ bilâ ajhâlân bi' sabhârengan, tho'-cetthok adhi sepeda rajâ. Ongghâ kabâjângan ta' rugi. Dhân kaulâ ka'dinto andi' parasaan. Engko' ma' lahir ka orèng towa sè cerèkèng. Sè ta' open, sè tèghâ ka ana'. Nyaman tang po sapopo, tang po du popo, orèng towana pèlak. Bâdâ sepeda motor, rajâ sakonè', pengeluaran, èmellèyaghi tokona, pengeluaran polè, èmellèyaghi, enga' dhân kaulâ. Jhi' sepeda motor 75 sampè' ka GL 80, ka 82, istimewa, lambâ' apa. Sè nganten kaulâ tho'-cetthok'an numpa' sepeda engkol. Sè kènè'an bi' dhân kaulâ ampon pènter numpa' sepeda motor. Dhân kaulâ toro' numpa' sepeda motor, kan ègonjheng bi' po-sapopo. Padahal padâ okoran kekayaan ka'dinto. Bân insyaallah secara usaha ghi' di atasnya yang lain. Sè kadhâng kaulâ aromasa, "Adhu, tang abah bi' ummi teppa' ka sè ta' pèlak ka pottra." Sampè' dhân kaulâ palèng mandhâr è mondhuk, ta' pernah èmellèyaghi sepeda motor, kan. Ta' pernah èmellèyaghi sepeda motor. Dhân kaulâ mator, karna pon abinè, ta' osa sepeda motor. Sarong, sarong, ta' pernah èmellèyaghi sarong Mumtaz wa imma BHS. Dhân kaulâ mator, "Bâ, kaulâ terro mellèya Mumtaz enga' tan-tarètan." Apa Mumtaz? Èsassa mon najjhis ta' nèng èkorsep, apalagi èsabun, ambu. Èntar ka sabâ èman. "Bâ, mènta sandal kalep." Wah, sandal kalep, najjhis, ta' nèng èbegghâ. Cèpo' aèng, nyelotthak. Èngghi, èsto. Mon sandal, lambâ', èmellèyaghi sandal lili, dhân kaulâ. Mon sandal lili, èghibâ lako ta' èman, ècangrep nyaman, namoy ta' todus. Sarong cap manggis, lambâ' kèng samangkèn Al-Majali. Marè ka'dinto Al-Majali, memang. Tapè bâkto ka'dissa' Al-Majali, ya, Bang. Terakhir, kan. Mon Al-Majali, èntar namoy ta' todus, èntar èghibâ lako ta' èman. Najjhis èkorsep, sabun nyaman. Kabbhi rèya manfaat. Bâdâ orèng soghi ka'dinto sè ngangghuy asar ka'dinto èghibâi conto sareng apa? Tèngghu, embana anu. Orèng soghi orèng. Tapè enjâ' ta' mellè Mumtaz. Apa Mumtaz? Odi' larang, manfaat korang. Nyamanan sè dâ-modâ. Ollè 10 bighi' bisa lèn-salèna. Sakèng, sampè' dhân kaulâ mènta sepeda motor. Ampon abinè, Pak, terro mellè sepeda motor, bi' èntar bhâkal mellè. Bisa aghunjheng. Dinah ghu'-lagghu' bhânding abinè, lè-mellè dhibi', lè-mellè dhibi' la. Engko' ta' mellèyaghina, kan ghi' mallo'na bâ'en. Ghi' mallo'na, ghi' nyalamedhâ satarètanna. Tolos ta' mellèyaghi sepeda motor. Hatta sarong Mumtaz ta' pernah mellèyaghi, betul. Sampè' abinè, kan. Ka'dinto para rabu. Sampè' emba mator, "Enjâ', mon can abâ' dâ' iyâ ko' tako' ko' ka abâ'na." Ta' mellèyaghi dhibi' emba. Sampè' nyalar, kan. Tapè bilâ ampon samangkèn dhân kaulâ selaku orèng towa berangkat andi' atè asas kamanfaatan, ternyata tang orèng towa rèya bhender-bhender pèlak ka pottrana. Mangkèn ko' pas èmanja. Mè' tadâ' sabâna orèng seppo engko' kaangghuy engko' mellè sepeda motor, èma motor. Kè' enjâ' ko' satèya ko' sepeda motor ta' ètemmo bibitongna bârâmpa bighi', motor ta' ètemmo bârâmpa kalè mellèna, barokana abâ' kè' orèng seppo ka'dinto nyekkèng abâ'. Tèghâ ponapa nyamana? Ngèlangngaghi parasaan ponapa nyamana? Èman ka ana'. Open ka ana'. Abâ' salaku orèng towa pasèra. Ta' nèserra ketika tan-tarètan sè laènna sepeda montoran. Ana' dhibi' ta' takanta andi' sepeda mini kana ta' andi' sepeda jengki. Kan nèser. Coma tako' dhâddhi resikona. Ètèghâ'aghi. Dinah la, pola ngajhi, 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 mondhuk, mondhuk. Barokana karna pendidikan, mowang parasaan tèghâ, kapèkkèranna ka ana'. Manfaatna tèbâ ka abâ', sehingga abâ' aromasa samangkèn palèng pèlak orèng towa, tang orèng towa dhibi' abah bi' ummi. ka'dinto para rabu. Mèlana dhân kaulâ, selama ghi' tang warisan sè èberri' orèng seppo ghi' bâdâ manfaataghi, èghuna'aghi pesantren, 100% èparèngaghi bi' dhân kaulâ. Ingin memberikan, membalas jasa, walaupun jasa ka'dinto ta' kèra dâpa', artèna ta' cokop, ghi. Coma abâ' ta' dârâka, ta' èolok dârâka ka orèng seppo. Pokokna mon ghi' obâu tanang orèng seppo, pas ghi' èkapentèng kaangghuy pesantren ka'dinto, niyat amal orèng seppo. Polana dhâddhi kabaroka'an ka santrè bi' ka ana' poto, dhâddhi kamanfaatan ka èlmona santrè, ka'dinto harapan. Dhâddhi ka'dinto sè nomer tello', ajunan selaku wali santrè harus punya tekad semangat yang tinggi jhughân kaangghuy nyampornaaghi pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto, jhâ' polana ngolatè, "Adhu, ma' tang ana' alako." Tapè insyaallah ka'issa' manfaat ka ajunan. Ma' tang ana' ngakan pas-pasan neng Yannor, justru ka'dissa' yang akan menjadikan kemandirian. Bân manfaata, insyaallah èparèngè jhâu dhâri darah tinggi otabâna asam urat. Èngghi, dhân kaulâ molaè lambâ' biyasa adhâghângan bi' kolopan, cè' dhâri orèng seppo. Insyaallah semakin ghi' parèngè normal ghi' dhâri dhân kaulâ. Mon pas èmanja bi' jhuko', seppo saghunè', wè maghun palèman, ampon stroke karena darah tinggi, karena neng pondhuk èdhâ'ârin jhuko' malolo. Kan rugi kènè. Ampon, justru pesantren dengan kesederhanaan itu menjaga kesehatan pottrana panjhennengngan jhughân. Kan sè ka'dinto. Jhâ' nilai negatif, penilai positif. Bân panjhennengngan ta' patè lè'-tapalè' ongghu abâlânjhâ'in pottrana bâri' pondhuk An-Nur. Kan sè ka'dinto. Lha ka'dinto dhâri ajunan dhibi' salaku wali santri, wali murid, memberikan semangat, dukungan dâ' ka pesantren An-Nur ka'dinto. Sè nomer empa', dukungan dhâri masyarakat sekitar. Mèlana dhân kaulâ sangat ngarep ka masyarakat ka'dinto. Ka masyarakat ka'dinto. Kaangghuy memberikan dukungan ka pesantren, baik dukungan kita aropa'aghi perlindungan. Karena ta' ghâmpang, bhunten, para rabu. È dhâlem ngaladhin pesantren ka'dinto, ngèrèng bâjângaghi, abâ' bi' binè, abâ' berangkat dhâri cinta ka binè, abâ' bi' ana' berangkat dhâri kasih sayang yang paling tinggi ketimbang yang lain. Hanya dua, tiga orang, lima orang, kadhâng abhumbâng bâdâ è dhâlem rumah tangga. Wah, bâdâ è pesantren, keluargana kiyaè, pa' ghuruna sè bânnya' polowan, santrèna polowan, atosan sè akompol bâdâ sèttong tempat ka'dinto. Coma, coba bâjângaghi, bagaimana untuk bisa menyatukan pikiran ka'dinto. Bâdâ sè nakal, bâdâ sè bhâjâng, bâdâ sè tengnga nakal, macem-macem, coba bâjângaghi. Ka'dinto kan luar biasa, mon ta' kèng karena faktor pertolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' mungkin. Mèla dhâri ka'dinto yang sangat majemuk persoalan ka'dinto, sè bâdâ tatangghâ, tatangghâ sè bâdâ è sekitar pesantren ka'dinto kodhu bisa abhânto jhughân dâ' ka pengurus dâ' ka pesantren sè bâdâ ka'dinto. Kaangghuy terros menjaga'aghi. Santrè mon jânggâl, na'-kana' jânggâl, jhâ' rèngan mon kèng mapan, mon kèng pènter, bâdâ compo', akhlakka mapan. Ta' kèra sè bâ' pesantren. Justru polana sè bâ' pesantren kan polana èsoroaghi. Èsoroaghina bengkel. Dhâddhi, dhâri bhâlâ tatangghâ ka'dinto èngghi kodhu bisa sabbhâr, ngaladhinaghi, bisa ngara'aghi, alindhungaghi ka kabâdâ'ân pesantren ka'dinto. Sè ka'dinto jhughân ka masyarakat secara luar, sè oca' simpatisan maso' ka bâgiyân masyarakat ka'dinto. Insyaallah, empa' hal ka'dinto manabi sama-sama kerja dan kerja sama, sadhâjâna keinginan ka'dinto bisa didapat, bisa èkaollè kalabân ghâmpang. Semoga ka'dinto èrejhekkèaghi dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sehingga dhâddhi kamanfaatan ka para santrè, ka pottra ajunan sadhâjâ, sehingga èdhâddhiyâghi orèng sè rajâ manfaata ka aghâma, ka bhângsa sareng naghârâ. Bilâ mon palèman dâ' ka masyarakat ka'dinto bisa mandiri, bisa memberikan pencerahan, mèra'èn dâ' ka lingkunganna. Tantona ka'dinto menjadi keinginan kita bersama, baik dhân kaulâ salaku orèng seppo bâdâ è pondhuk, otabâna ajunan salaku orèng seppo sè ngalahèrraghi. Samoga sadhâjâna ka'dinto ngaollè rahmat Allah, maulana Allah. Sèghâ sadhâjâna niyatan mapan ka'dinto èmakbul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ sareng para ajunan, kalowarga dhân kaulâ sareng para ajunan, ana' poto dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Sareng Allah èdhâddhiyâghi orèng sè shalihin, was shalihat, min ahlil ilmi wat tuqa, wa ahlil khair wa husnil khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ atas tugas dari para pengurus untuk memberikan tausiah. Nyo'on sapora manabi terlalu lanjhâng, tapè èstona pan endâ' sè èpatorraghi manabi kaangghuy aberri' ghâmbhârân kepentingan pesantren ka'dinto. Manabi lanjhâng ghâllu, ghi nyo'on sapora bhâdhân kaulâ atas nama èngghi keluarga besar Pondok Pesantren An-Nur, dari pengasuh dan kaulâ, dari para pimpinan lembaga, pengurus pesantren dan madrasah. Mator sakalangkong dâ' panjhennengngan sadhâjâ atas rabuna panjhennengngan ka pesantren An-Nur ka'dinto. Tanpa panjhennengngan bânnya' kawâjibhân è compo' masing-masing, tapè karena semata-mata menghargai undangan pesantren, èngghi sadhâjâna kawâjibhân ètinggal hadir ka'dinto. Dhâri ka'dinto, dhân mator sakalangkong, semoga sadhâjâ perhatian rabu panjhennengngan, langkana panjhennengngan sareng Allah, dhâddhi amal ibadah, amal sholeh sè ètarèma, ibadah segala bagus, segala bagus. Bân nyo'on sapora è dhâlem bâdâ kakorangan, kalopotan, katasampornaan è dhâlem acara ka'dinto, è dhâlem hal-hal sè bâdâ è pesantren An-Nur, bân sapora sè tanpa batas. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto tausiah dari pengasuh Pondok Pesantren An-Nur, Kiai Haji Abdul Wahid Imam, Sarjana Sosial. Perlu kita selaku alumni untuk dukungan dari semua hal tentang masalah pesantren ke depan. Maka dari itu, evaluasi kita harus lebih erat ke depan tentang masalah program kegiatan dari semua unit pendidikan yang ada di An-Nur, baik di semua tingkatan amiyah, TK sampai aliyah ataupun di pondok pesantren. Maka dari itu, pada season terakhir, kami perlu buka beberapa usulan karena waktu sudah malam untuk saling evaluasi. Cuman, kami selaku pengurus akan menindaklanjuti, bahkan akan menyampaikan apa yang sudah terjadi neng è ka'dinto, sehingga panjhennengngan selaku wali santri juga alumni, bagaimana untuk evaluasi bersama, perlu bagaimana pesantren ke depan, sehingga pesantren An-Nur itu menjadi sebuah pesantren yang diminati oleh masyarakat dan juga menjadi pesantren sesuai dengan harapan wali santri dan masyarakat, sehingga output ataupun produk dari Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto tidak jauh beda, bahkan bisa unggul daripada pesantren yang lain. Mungkin ka'dinto ngèrèng kita buka neng acara ka'dinto. Manabi bâdâ sè èusulaghi, ngèrèng dari alumni atau wali santri. Cuman harapan dan perlu kami sampaikan tentang masalah unit pendidikan yang ada di An-Nur itu semuanya sudah terakreditasi, baik di tingkat TK, tingkat MI, MTS, bahkan MA itu semuanya sudah terakreditasi. Intinya, ijazah yang dikeluarkan di Yayasan Pondok Pesantren An-Nur ka'dinto sudah legal, èbhâkta ka'dinto bisaos ka'dinto samè sareng lembaga pendidikan yang di bawah naungan Diknas, bahkan yang negeri ka'dinto samè. Ta' perlu ka'dinto, ta' perlu diragukan. Karena semuanya ka'dinto, bahkan tenaga pendidikannya ka'dinto memang dhâbuna pengasuh perlu disampaikan, memang ka'dinto mondhut dari sè alumni Sokaraja, alumni Pondok Pesantren Nurul Jadid, bahkan yang pesantren ada yang dari Temporan, bâdâ sè dari Banyuanyar, ka'dinto harapannya barokah biar mengalir kepada An-Nur sehingga santri-santrinya ka'dinto nasab ilmu yang disampaikan kepada santri ka'dinto jelas bahwa semuanya ka'dinto nasab, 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 akhirnya dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapannya pengasuh saka'dinto. Sehingga semua tenaga pendidikan yang ada di ka'dinto terintegrasi. Jadi perlu dipertanggungjawabkan, pasti bisa dijawabkan ka'dinto. Dan lembaga pendidikannya kalau terakreditasi, gurunya terintegrasi sadhâjâ. Ngèrèng, manabi bâdâ sè usullaghi. Manabi sobung, ka'dinto karna pon malem. Tambâ'ân, bulân Pasa ka'dinto bâdâ guru Pesrom, Pondok Ramadan, dâri Pondok Pesantren Sidogiri, seminimal-minimalla tello' sampè' lèma' orèng. Pola bâdâ sè ngajhi è pondhuk, pagghun neng è pondhuk sampè' pasa'an, totok, manabi bânnya' bisa mabâdâ pangajiân bân bisa ngajhi dâ' ka sadhâjâ guru Pondok Ramadan ka'dinto. Dhâddhi kaulâ ngumumaghina bahwa bulân Pasa è Pondok An-Nur ka'dinto ta' kosong, bâdâ guru dâri Pondok Pesantren Sidogiri, Pesrom, dâ' ka tempat ka'dinto, duwâ' sampè' lèma' orèngan ka'dinto. Dhâddhi pola bâdâ, dâri tangghâl 3, dâri tangghâl 3 bulân Pasa sampè' tangghâl 19 bulân Pasa. Dhâddhi è pondhuk ka'dinto saompama bâdâ sè pagghun neng è pondhuk, adarus è pondhuk, apasa è pondhuk, ngèrèng kasokan. Ngèrèng kasokan. Mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi, tambâ'ân. Ka'dinto mungkin ke depan pengurus akan selalu silaturahmi dâ' ka wali santri, jhughân alumni. Kemarin teng kaulâ ka'dinto ditugaskan dengan pengasuh dan yayasan untuk silaturahmi terkait masalah pesantren dan semuanya. Alhamdulillah, banyak masukan dari wali santri terkait masalah pembenahan pesantren ke depan, dan ke depan ka'dinto tetap akan dilaksanakan. Kemarin teng kaulâ ka'dinto ka Maesan, jhughân Pak Gus, ka Jambiarum, ka Bermas ka'dinto, ka Pak, jhughân Pak Indah ka'dinto. Ke depan pasti tetap selalu komunikasi dan selalu silaturahmi, sehingga sadhâjâna ka'dinto terjalin dengan baik, dan pada intinya harapan pengurus dan semua guru dan juga tenaga pendidikan, pengasuh, harapannya bagaimana dukungan panjhennengngan untuk ke pesantren terkait akan menghadapi tahun ajaran baru pada 2023-2024, yang intinya kelas yang kosong di kelas 1, kelas 3 akan keluar, tentunya kosong di kelas 1, ka'dinto bagaimana untuk bisa terisi. Yang kelas 1 MI, yang kelas 1 MTS, kelas 1 MA, yang kelas 0 kecil TK ka'dinto akan kosong tahun yang akan datang setelah bulan Syawal ka'dinto. Ka'dinto bagaimana untuk bisa terisi, tentunya harapannya bagaimana bangku yang kosong itu bisa terisi kembali. Harapannya kepada alumni, ngèrèng ka'dinto pèkkèrraghi bân dukungannya, kelas yang kosong bagaimana untuk bisa terisi kembali, sehingga An-Nur ka'dinto perjuangan kita semua, dan sè nyombhâng ka'dinto pèkkèran sadhâjâ ka'dinto selalu barokah bân terus mengalir, sehingga pesantren An-Nur ka'dinto dan kaulâ ajunan sè ampon abhânto ka'dinto bisa dhâddhi amal jariyah. Ka'dinto harapan dari pengasuh dan pengurus yayasan. Intinya, bangku yang kosong di kelas 1 ka'dinto bagaimana untuk terisi kembali, sehingga pottra panjhennengngan, ponakan panjhennengngan, seppo panjhennengngan semakin mungkin ka'dinto akan lulus SD, SMP, atau lulus TK. Bagaimana untuk diarahkan ke An-Nur, karena panjhennengngan orèng dhibi' bawa'an ka'dinto memang semuanya sudah, fasilitas akadhi ka'dinto, pembiayaan juga sudah bisa dikatakan lebih kecil daripada pondok yang lain, lembaga yang lain. Karena ponapa? Memang visi dan misi pengasuh Pesantren An-Nur ka'dinto bagaimana untuk jhâ' sampè' ngarowèdhâ bân marèpot dâ' ka wali santri bân wali murid. Ka'dinto visi misinya.